Serwus. Myślę, co większość was widziała ten wykos śląskich mian od filmów. Ja tyże go widział, chociaż prawda powiedzieć, wolałby go nie widzieć. Bo ja wiem, że moc ludzi się lacho, jak to czyto. Do mnie on nie ma śmieszny. Dziś wytuplikuję wam po jakiemu i mam nadzieję, że nie każdy z was też zaczną tak się na to dziwać. Zaczniemy od tego, że ten wykos tak po prawdzie nie zafesje po śląsku. Możemy się do przykładu wezmąć sposób przełożenia filmu Batman, który w tym wicu znajdziemy jak Luftmysza Hop. I to jest fest fajne, śmieszne, nie, że ten polski nietoperz to po śląsku będzie Luftmysza, bo to jest taką mysza, co loto we lufcie. Ha, ha, ha. Ja, fest śmieszne. I no, że nie. Bo ten cyckocz, który loto we śląskiej godce swoje miano mo. To jest gacopierz. I jeśli by autor tego przekładu śląsko-gotka znał, to on by wiedział, że idzie użyć tego słowa, gacopierz. No ale nie znał, bo nie za dobrze znał śląsko-gotka. I skiż tego tworzy taki neologizm, mono nawet śmieszny. Nie wiem. Ta Luftmysza to jeszcze pół biedy. Są tam gorsze rzeczy. Do przykładu, polskie miano przeminęło z wiatrem, wtosi fez mądry, przełożył pitło z luftem. I jeśli wtosi się teraz obśmiał, to fez mi przykro. Po pierwsze, słowo pitnąć, jak się wejrzymy na jego budowę, morfologię, etymologię, jest związane z korzeniem pit. To jest ze słowem pita. Jeśli ktoś nie znał tego śląskiego słowa, po polsku to będzie cipa albo pizda. To jest wulgaryzm. I pitnąć to też jest wulgaryzm. Neutralne słowo z tym znaczeniem to jest uciec. Łagodno wersyjo wulgaryzmu to jest citnąć, a pitnąć to jest wulgarne, którego we kulturalnym towarzystwie żaden by nie użył. Ja sam te rożki używam na prawach cytatu. Jeśli bymy chcieli ta triada uciec, citnąć, pitnąć przełożyć na polsko-gotka, to mielibymy uciec, uciec, citnąć, spieprzyć, skądś dokądś, pitnąć, spierdolić. Toż całki widz, który sam we śląskiej godce mamy, upiero się na tym, że wchodzimy wulgaryzm i to ma być śmieszne. To jest poziom polskich kabaretów. Druga rzecz, i że po polsku przeminęło z wiatrem, we oryginale tam było wind, toż skąd po śląsku się bierze luft? Gdyż wiatr to jest po śląsku wiatr. No ale komuś się zdało, że to będzie za fest po polsku i czas zmienić. A i kej trochę zmienimy cwek tego obzdruku. No ale to już detal. Ale trzecia rzecz, to jest ta końcówka. Pitło z luftem. Kery Ślązok coś takiego by powiedział albo napisał. Luftem. Nie, każdy człowiek, który aby jedne zdanie po śląsku we swoim życiu powiedział, gance galeli to było we Chorzowie, albo we Bytumiu, albo we Opolu, albo we Brukseli, wie, i że w zawarty sylabie przed nosowym dźwiękiem nie śmie stoć. Musi przelić we Na wschodzie Śląska to będzie z luftym, pod Opolem będzie nosówka z luftem. No ale nikaj we śląskiej godce nie będzie formy z luftem. To nam godą o tym, że autor śląskiej gotki nie zna. I to oznacza, że kiedy promujemy albo szerzymy kajś ten wykos śląskich mian od filmów, to tak po prawdzie promujemy felerno śląskogotka i najgorszo prymitywno śląskogotka, bo pełno wulgaryzmów. Myślę, że każdy i każda sama mieliby się zadać te pytanie, jeśli to jest to, czego by my chcieli, bo ja nie chcę promowania najniższego registru śląskiej gotki, nafolowanego felerami, bo w to się śląskiej gotki nie zna. Co by każdy spokopiał, o co mi idzie. Posztelujcie się te roski, że mamy XIX storocze, ktoś taki wykos się robi dla polskiej gotki. Poloki są pod zaborami, chcą jakoś promować swoja kultura i łoros we Poznaniu ktoś godo i że niemieckie miano tego filmu, to po polsku będzie spierdoliło z powietrzem. No, po pierwsze spierdoliło to jest wulgaryzm, po drugie powietrze z N na końcu to jest feller, tak się po polsku nie godo. Żaden by tak nie zrobił, a kiedy by ktoś takie coś próbował robić, to insze Poloki by go poglądali, bo szkodzi polskiej nacji, polskiej kulturze i polskiej sprawie. A my, Ślązoki, czytamy i oglądamy, jak nas pokazują za najgorszych głupieloków, czytamy, jak boznują nad naszą kulturą i się lachamy.
I do nas to jest fajne. Z czego to się bierze? Genau z tego, że Polacy moc lot robili wszystko, co by taki autostereotyp nam do głowy wrazić. Polską strategią dla Śląska, i nie no, bo też do Kaszub, była tako, i że te etniczne mniejszości, co żyją we Polsce, to mogą mieć folklor i mogą mieć wice i szluz. Żadnej wysokiej kultury mieć nie śmiemy. I to, że oni tak robili, to jest żadne. To nie ma fajne. Bo to mamy do Polaków żol. No ale to, że nawet dzisiaj są śląskie aktywisty, które coś takiego promują, to już je wyborcie na gramińsko ganba. Bo to genau te śląskie aktywisty miałyby być awangardą tworzenia nowej, wysokiej śląskiej kultury. Tuplikowaniu Ślązokom i że te stereotypy na temat śląskiej kultury to jest głupota i to jest efekt polonizacyje i kolonizacyje. A my z tego mamy co mamy. Z tego apeluję do wszystkich, co mnie te Ruski słuchają. Bo ta nasza śląska kultura musimy się starać. Bo ona jest zagrożona od wschodu i ze szczotka, od nas samych. Od naszych stereotypów, co je mamy głęboko we głowach. I te staranie się o śląską kultura to będzie miało takie 2 kroki. Pierwszy to jest doceniać wysoko śląską kultura. Kupujcie książki po śląsku, słuchajcie śląskiej muzyki, chociaż nie ma tego moc, wiem. I sami też godejcie po śląsku. A drugi krok to jest odciepanie szkodliwych elementów. Mój apel. Nie przekazujcie dalej widzów, których jedynym źródłem humoru jest to, że w tosi padł ciul albo dupać. I oni godą ino o tym jednym wykazie tych przekładów mian od filmów. Ino o całej tendencji, którą mamy we śląskim internecie. Godą do przykładu o Rubinsie. To jest nie za fes mądrym synku ze Bytomia, który robi geld na tym, i że pokazuje Ślązoków za głupie loków i szkodzi śląskiej godce. I drukuje książki o śląskiej godce, chociaż ganz nie ma anungu i nie poradzi po śląsku godać. I nie poradzi po śląsku pisać. I on nie promuje śląskiej godki i no i szkodzi. To jest kabaret młodych panów, u których jedynym źródłem śmiechu jest to, że on miał powiedzieć robia na grubie, go do dupia na grubie. I się ludzie lachają. No to jest prymitywne, głupie, niefajne, nieśmieszne. I to, że to jest nieśmieszne, wszyscy musimy spokopić. Spokopić te procesy, które dokludziły do tego, że niektórym się zdobyć, że to jest śmieszne. Bojkotować tako zorta rozrywki, a promować ta lepszą. I do tego wszystkich nawołuję. Tyle na dzisiaj. Chowcie się. Martin Iwanut.